mój przyjaciel. Tak mi było dziś przykro, drogi przyjacielu. I chociaż wiem, że takich przyjaciół to ja nie miałem w życiu wielu. Jesteś moim przyjacielem od dawna tu na tej ziemi i wiem, że Ciebie inaczej, a mnie w inny sposób Pan Jezus ukochany odmienił. Ty się modlisz po kościołach, na pielgrzymki chodzisz w wielkim trudzie, ale zapłatę odbierasz częściowo na ziemi, bo podziwiają Cię ludzie. Ty podziwiasz wielkich hierarchów kościelnych i możnych tego świata, co żyją w ogromnych luksusach i mile upływają im lata. A kiedy przyszedłeś do krzyża, mój przyjacielu kochany, to nawet nie uklęknąłeś z szacunku dla Pana i mojej mamy. Nawet się dobrze nie przeżegnałeś i szybko w te krzaki pognałeś, bo taka głupia na krzaku kalina dla Ciebie była ważniejsza jak modlitwy przed krzyżem godzina. Może byś chodził, przyjacielu kochany, ze mną do krzyża i mojej mamy, gdyby po drodze stały chałupy, dawali tam talerze gorącej zupy. Ja wam nie wierzę, wy rozmodleni, że wy jesteście w stanie swoje życie odmienić. Wy się modlicie tam, gdzie są ludzie, ale serca macie często w obłudzie. Bardzo mi przykro, mój przyjacielu, ale niestety takich jak ty jest wielu. I to, że wy się w kościołach modlicie, to też nie jest gwarancja na wieczne życie. Chodzisz na pielgrzymki i choć w wielkim trudzie, ale witają Cię gorąco, pozdrawiają ludzie, stoły syto zastawione, masz telefon komórkowy, gdzie codziennie pozdrawiasz swoją żonę. A potem są spotkania i podziękowania. Każdy z wami może chodzić, nawet kawał drania. A ja do mojego Pana idę, bo On sam tu tylko stoi. Wszyscy się wokoło śmieją i nikt się Go nie boi. Lecz się kiedyś okaże po śmierci. Drogi Stanisławie, czy lepiej się było modlić w samotności, czy we wielkiej sławie?